Taʻahine. ʻOsi maau kotoa ia. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he toputapu ʻo e potu ko eni, ʻafio ʻa e ʻOtua he lotolotonga hono kakai. Fakatapu atu ʻa Loata, kae Lima, pehē kia Pilimilose, Nancy, kae ʻumaʻā e toenga fāmili kotoa pē. Fakatapu ki he setuatā, kae ʻumaʻā Pakisonasi, kae ʻumaʻā e toenga siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē, Mafua Ola Ua. ʻOku kole pē ke tau fakatapu mavahe pē muʻa ki he faʻaʻeiki, tui ʻoku ʻuhinga ai ʻetau fakataha ni. Ka ʻoku ne toka ʻi hono fale kelekele Sia ko Kafoa, ʻAlo ʻi Talau. Ngata ko Ngungutau Fehoko. Tau tui, tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻEiki, tāpuaki ʻo e efiafi ko eni. Naʻe fai pē ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata, ka ʻoku lahi ange pē ʻetau tui ko e fokotuʻutuʻu pē eni ʻa e ʻOtua heʻetau fononga ʻoku tau fai. Ngangaihau, lave pē he motuʻa ni, kuonga ʻa e ʻaho. Māhina ʻoku ta fononga ai, ko e māhina ʻo e fāmili. Pea ʻoku ngaʻunu pea ngatū pē meʻa kotoa ke siofaki. Tamai pea mo e faʻē, ʻa e fānau, he fononga e māhina e fāmili. ʻOku ou tui au ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi fatongia. Ngaahi fatongia heʻikai ke tau toe paasi tautolu mei ai, kuo pau pē ke tau fononga ai. ʻUhinga ai hotau siasi. Hangē ko e fakahinohino e fakamatala e siasi, ko e fakatahaʻanga ʻo ha kakai ʻi ʻekalesia. Fakatahaʻanga ʻo ha kakai ʻoku tau ʻunuʻunu mai, ko e feohi fakalotu, lea ʻa Hepelū vahe 11. Fai ai ʻetau feʻenginaki, fai ai e fetolongaki ʻetau ngaahi mataafī. Fai ai ʻetau tākanga fakataha ʻetau fohe. Tau tui pē au ko e ngaahi fatongia, kuo pau pē ke tau fononga. Pea ʻoku ou tui au heʻikai sola e ʻaho ni ia, pea ʻikai ke fakaʻapiʻi e fononga kuo fai mai ʻe Mafua Ola. Fakataha pea mo e setuatā, mo e toenga e siasi. Pea ʻikai ke ngata ai ko kitautolu pē eni, ka ʻoku tau tui, kuo aʻu mai ʻa e leʻo, pea mo e ʻapi ko Filipai, Toetuʻu Monūʻia, kae ʻumaʻā e ngaahi Mafua Ola kotoa pē. Ke mau kau fakataha he ʻaho ni, hangē ko e fakahinohino ʻoku fai maʻa kitautolu he folofola, ke tau tangi mo kinautolu ʻoku tangi, tau fiefia mo kinautolu ʻoku fiefia, tau ʻaitauangaʻa mo kinautolu ʻoku ʻaitauangaʻa. Hangē pē ko ʻeku fakatalanoa ne fai, heʻikai ke hanga he tūkunga ia pea mo e ʻaho. Heʻikai ke hanga he ngaahi tala fatongia ē mo e māmani ko eni mo hono matelie, mo e ngaahi meʻa ki tuʻa ʻo ʻetau ngāue, ke taʻofi ai kitautolu heʻetau fai ʻa e meʻa totonu, tonu pē ke fai. ʻA ʻetau feohi fakalotu, pea tau ʻunu mai ko e ʻuhinga ko e folofola. Pea heʻikai ke loto ʻa Mafua Ola ia ke paasi e ʻaho, pea mo hono founga ʻoku laveʻi pē au e ngaahi fatongia e fāmili. Heʻikai ke fai he paasi ia, kuo pau pē ke fai e fatongia e fāmili, ʻa e lotu, ka ʻoku ou tui, ko e mataʻikoloa he ʻaho ni, ʻoku fakaʻatā e faingamālie ʻo e fakafāmili, ke lava mai ai e fāmili ʻo e siasi. Ke tau ngākau fakataha, ke fekaungā mamahi, ke mokumoua, siʻi Loata kae ʻumaʻā ʻa Hevaha, kae ʻumaʻā e toenga e fānau, mo e fanga mokopuna kotoa pē, siʻi Pilimilose kae ʻumaʻā Nancy, mo e toenga e fāmili kotoa pē, ke fakaevaha, pea ko e toʻo e ngaahi pou tuliki, ko e tamai, e loto fale ʻo e fāmili. Kae kehe, ko e ʻaho ni ia, mau lava pē mo e setuatā, kae kehe ha koloa ia maʻu, hangē ko e lea fai he matapā fakasanisani, koula mo e siliva, kae kehe mau maʻu mautolu. Meʻa pē ʻoku tau angamaheni ki ai ka ko e folofola, maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Tau ʻunuʻunu mai mo ia ke fai ʻaki ʻetau lotu, tau hiva haʻatau ngaahi himi, tau lotu, pea tau hūfia, pea tau tafoki, hoko atu ʻetau fononga. Kae kehe tau kau fakataha he tāpuaki, fakafiefia, fakafetaʻia e moʻui ʻo e tamai ko eni neongo ko e mole ki he fāmili. Ka ko e hā nai hano tatau ʻa e fakakoloa ki langi, ʻi ai e ʻāngelo ʻe taha ʻoku toe tānaki atu he ʻalofi ʻo e taloni. Ko ia ʻoku ou kole pē ki he setuatā te ne lau atu pē ngaahi himi, ke Hili pē ko ia te u lau ʻa e lēsoni, ko e taha pē ngaahi lēsoni ʻa e ʻaho ni, te tau lau fakataha kotoa pē ʻa e Saame 23. Hili ko ia te u lau ʻa e Setuata himi. Hili ko ia pea te u lau atu e taha ngaahi lēsoni mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, fai pē pea mo e kiʻi tokoni nounou, ʻi ai mo ʻetau himi. Mai ʻo meʻa mahuʻinga pē, lau pē folofola mo ʻetau himi. Hili ko ia pea te kole ke tau tali lotu kotoa pē. Tali lotu kotoa pē pea toki kole leva ki he Setuata ʻo e potungāue ni ke ne fai ha lotu fakamāʻopoʻopo maʻa kitautolu, ʻo toki kelesi atu ʻetau ngāueʻanga, ʻetau feohi fakafāmili, kae ʻumaʻā e failotu ʻa e siasi, he vaha kuo hoko ki he loto fale ʻo e fāmili ʻo Ngangahau. Kole Setuata, lau haʻatau himi pea tau hokohoko atu, mālō. 545 himi. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. Kei sātai pē ʻa Sātai, pea ke liliu ai. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. Kei sātai pē ʻa Sātai, pea ke liliu ai. Tangata fakamaama, ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi he tangata ke tangi pē mo toʻe. Pea ʻoku ne ʻūkuma mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai e malu. Tangata fakamaama, ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi he tangata ke tangi pē mo toʻe, pea ʻoku ne ʻūkuma mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Kae huanoa kitaua ʻoku ta maʻu ʻi langi, siʻata paletuʻa ke ta falala ai. Taʻetaau ke ta hanu, ʻe fakatuʻakolu, ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafioʻi. Kae huanoa kitaua ʻoku ta maʻu ʻi langi, siʻata paletuʻa ke ta falala ai. Taʻetaau ke ta hanu, pea fakatuʻakolu, ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafio. Veesi fakaʻosi. Neongo pē maumau he taʻu he ngoueʻanga, mate e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei sātai pē ʻa Sātai, pea ke liliu ai. Neongo pē maumau he taʻu he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, Saame ki he ʻaho ni, Saame 23. Totonu ke fakaʻamu pē ʻoku ʻilo pē ʻoku tau maʻu kotoa pē, te taki atu pē lau, ka te tau lau kotoa pē Saame 23. Lau hā pē kiʻi maʻu ʻoku ke maʻu, ke lau fakataha mai pē ia, ko e taha pē ʻetau lotu fakafetaʻi he ʻaho ko eni. ʻOua te ke tokanga koe, tamani e sio atu ha taha kiate koe, lau pē koe ia ʻe koe meʻa ʻoku ke maʻu he Saame ko eni, kae kehe ke tau ala muhu kotoa pē, hili pē ko ia, ʻoku ou kole ki he setuata ke ne lau mai e himi maʻa kitautolu, tau hoko atu ʻetau ngāueʻanga he ʻaho ko eni. Saame 23, ko e Saame ʻa Tēvita, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea ke tau lau kotoa. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi toafa laumokumuká. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanongá. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ki he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ē ko hono huafa pē. ʻIo, neongo te u ʻalu pē ʻi he ʻiate ʻo e maluvakea ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku mafiofi. Ko e sio tokotoʻo mo e makau ʻoku na fakafiemālieʻi au. Kuo ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke panilolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa e ipu. Taʻetoupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Ko e hiva ia ko e 549. 540. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō. ʻO hao atu ki he langi, ʻe fēfē ʻenau nofo. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō. ʻO hao atu ki he langi, ʻe fēfē ʻenau nofo. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, he nofo langilangiʻia, ʻalofi ʻo e hau. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, he nofo langilangiʻia, ʻalofi ʻo e hau. ʻO futu pē ʻenau moʻua he ngaahi faingataʻa, ʻo nau fekuki pē ʻi muʻa mo e maama angahala. ʻO futu pē ʻenau moʻua he ngaahi faingataʻa, ʻo nau fekuki pē ʻi muʻa mo e maama angahala. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Naʻa nau maʻu loto fuape ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Nau molomolomuivaʻe ki honau takimuʻa. Naʻa nau maʻu loto fuape ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Nau molomolomuivaʻe ki honau takimuʻa. Fakatotolo ki he ʻEiki, ke tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Lēsoni hono ua ʻe tokelau maʻa ʻetau fakafāmili, kae ʻumaʻā e failotu ʻa e siasi he efiafi ni, tō ia pē mei he Fuakava Foʻou pē, pea mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, 8 e vahe, pea te u lau mei hono 35 e veesi ki he 39. Loma vahe 8, veesi 35, veesi ki he 39, tau alāanga kotoa pē, pea mo e fakalotolahi ko ē naʻe fai ʻe Paula ki he siʻi kāingalotu ko ē ʻi Loma. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko hai tuʻo ha taha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA mamahi, ʻa faingataʻa, ʻa fakatanga, ʻa honge, ʻa tākape, ʻa tuʻutāmaki, ʻa heletā? ʻO hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻosi atu ʻa e ʻaho mo e fai homau tāmateʻi koeʻuhi ko koe. Ne lau kimautolu ko e fanga sipi pē ke tāmateʻi. ʻIkai. Ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Seuke, ʻoku te tui, ʻe ʻikai lava ʻe he mate, pe ko e moʻui, pe ko ha kau ʻāngelo, pe ko ha kau pule, pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku lolotonga ni, pe ko ha ngaahi meʻa ka hoko mai, pe ko ha ngaahi mālohi, pe ko ha māʻolunga, pe ko ha loloto, pe ko ha meʻa ʻe taha ʻi natula, ʻe ʻikai te ne lava ke motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e fakatapu ē kuo aofaki, kau kole pē faingamālie ko eni ke u hūfanga atu pē ai. ʻAtā pē ke fai haʻatau tokoni, mo haʻatau poupou, mo e fakalotolahi maʻa kitautolu mei he folofola ko eni ʻe ua, taha pē ngaahi folofola lautohi ʻo e folofola ʻo e ʻaho ni. Fai leva haʻatau fakalotolahi ki he siʻi fāmili ko eni, siʻi ongo tuofefine ko eni, Loata ʻAheni, kae pehē siʻono kiʻi fānau mo e fāmili, pehē kia siʻi Hevaha, kae ʻumaʻā e toenga e fāmili kotoa pē, Nancy eni, kae ʻumaʻā Tina, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau mo e fanga mokopuna kotoa pē. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki hangē ko e fetapa pea mo e fehitengaki ʻoku tau fai he ʻaho ni, he ʻikai te tau fakasiʻia, pea ʻikai ke tau paasi ʻa e pulu ki he fononga, taʻe te tau matapoto maʻu pē he hala fononga ʻoku tau fai. Hangē ko e ngaahi fakatalanoa ʻoku ou fai, ʻoku hanga maʻu pē e tūkunga ʻo e ʻaho, pea mo e ngaahi fatongia, hangē ʻoku lahi, pea fele mo fafo ʻa e ngaahi ngafa, ke taʻofi kitautolu pea mei he ngāue totonu ʻoku tau fai. Ka ʻoku tonu hangē ko e langa ngāue ʻoku fai ʻe Mafua Ola ʻi hotau ngaahi loto fale, Mafua Ola ua. Ko e langa hotau siasi mo hotau ngāue ʻoku tau fai ʻoku langa ia mei loto, mei he moʻui hotau laumālie. He ka tonu e moʻui hotau laumālie, ʻe tonu ʻa e meʻa kotoa pē ʻi tuʻa, fakaesino, fakaeʻatamai, hangē ha ngaahi ngafa fatongia kotoa pē. Ko ia, kuo pau ke fakamuʻomuʻa kotoa pē ʻa e ngaahi meʻa fekauʻaki maʻa hotau laumālie. Hangē ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa ʻo e ʻaho ni. Hangē ko e fakatalanoa Ngāngā ʻe Hao. ʻOku laveʻi pē au naʻe ʻi ai e fokotuʻutuʻu pea mo e ngaahi ngafa ʻo e ʻaho ni, fekauʻaki mo e nofo ʻa e fāmili. Tau fanongo hake pē, ʻoku ʻi ai ke maʻa hake ʻaho ʻaneuhu na, kuo folau e tangata ia. Kuo kelekele ʻaki he tangata ia e sia ko Kafoa, ʻAlo ʻi Talau. ʻI tangata ko eni ʻoku ou manatuʻi lelei pē, naʻe ʻi ai pē kiʻi taimi ne u feohi ia. Taimi neongo kuo muʻomuʻa atu pea mo e faifekau Siosiua Lalefehoko. Taʻokete ko eni ka ko e tamai kia kimautolu. Tui pē naʻe ʻi ai kiʻi faingamālie naʻe lava ange tama tangata ko eni ʻo kiʻi nofo ʻi Siaʻatoutai. Naʻe ʻi ai kiʻi taimi ne mafai ai e feohi. Pea fai atu ai ʻemau fononga, pea mo e moʻui ko eni he ngaahi feohiʻanga ʻe tano. Kae kehe, fai hake talanoa ʻaneafi ʻoku ou manatu pē ki he siʻi fofonga ko eni ʻo ngūngū tau. Pea ʻikai ko e ʻuhinga ko e talanoa ia. Ka ʻoku ou manatuʻi hake, ko siʻi ongo tuofefine eni naʻe heni. Neongo te tau fakalongolongo pē ko e ʻuhinga hangē ko e fakatalanoa, ko ʻetau sio ki he uouangaʻa e ʻaho pea mo hono ngaahi ngafa. Tau kole fakamolemole atu. Ko e fatongia e siasi kuo pau pē ke fakahoko. Ke tau lava mai e sētuata pea mo e toenga e siasi kotoa pē. Paki Sonasi eni, Langoia, ʻomai kau tangata, siʻi lava mai siʻo ngaahi tehina he lotu, pea mo e ngāue, mo siʻi fāmili hotau siasi. Pea meʻa ke fakamahino kiate kitautolu pea ʻe ongo atu he ope. Aʻu atu ki he Vavaʻu lahi, mo e fatafata māfana, mo e ngaahi fāmili kotoa pē. Neongo ʻetau ō mai ngali ko ʻetau fakapaea, ʻetau ō mai ʻo fai e langa fonua he fonua muli ni. Ka ʻoku ʻi ai pē hotau fāmili. Ko e fāmili mālohi taha pau ia, pea fāmili māfanaʻanga ia ʻo e feohi. Ka ko e fāmili ʻo e siasi. Ka ʻoku ou tui au ko e tāpuaki ia e ʻaho ni. Tau lava mai mo e ngaahi fatongia kotoa pē, ʻo tau tuʻu mo fai lā hotau ʻaho, pea mo e founga mo e ngaahi ngafa ʻoku fakamohe mei ʻulu. Ke tau ō mai ki he lotofale ko eni, pea mo e folofola ʻa e ʻEiki. Tau fanongo hake pē ki he folofola ʻo e ʻaho ni, hangē ko ia ne fai ʻetau fakakalasi ʻaho ʻaneafi. Ne fai ʻa e talanoa pea mo e fevahevaheʻaki ʻi he founga tauhi mālie ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai maʻa kitautolu. Aoao e founga e tauhi, hangē ne fakamatala ki ai hotau takimuʻa lotu ʻaneafi ʻi he Tonga, ʻo talanoa ia he kaliloa, pea mo e kali fanafana, e fakafanafana meʻa, ʻa e tamai pea mo e faʻē, ʻa e kahaʻu, pea mo e kuonga, pea mo e ʻapongipongi e fāmili. ʻA e talanoa ʻaho ni vahevahe mai ʻe Tēvita, ʻe pēteliake ko eni ʻa ʻene taukei mo e mahino kiate ia, ʻa e natula e moʻoni ʻo e tauhi sipi. Ko e natula ia e tauhi sipi ʻa ʻene ʻā, ʻoku ʻikai ke tule pe mohe. Neongo e fononga ʻi he taʻau e toafa, pea talamai ko e toafa ena tauhi sipi. Te ke taki ai e fanga sipi ko e hā e meʻa ʻe maʻu ai. Talamai he tauhi sipi ʻe ʻikai, ko e toafa eni ia, ko e toafa lau mukomuka. Pea meʻa ʻoku ou mālieʻia ai, Ngangaihau he ʻaho ni, he konga ne aʻu mai talanoa ki he pani lolo hoku ʻulu. Hangē ko ʻeku fakamatala, neongo ʻoku ngaahi pē ʻa e ngaahi fakaʻuhinga. Kae nofo ki he pani lolo ko eni ʻoku talanoa, meʻa lalahi ʻe ua he folofola ʻoku lave ai e pani lolo. Ko e fakanofo ʻo ha tuʻi. Pe ko e talanoa e Mīsaia. Pe ko e talanoa e taha kuo pani, pe ko e taha kuo fili. ʻIkai ke ngata ai ko e talanoa e pani lolo, ko e talanoa e fakanonga. Fakanonga hoʻo moʻui. Talanoa ai ki he tuluʻi ʻo e matakafo. Hangē ko ia naʻa tau ʻilo mei he talanoa e Fuakava Foʻou, ʻa e ʻalu atu ʻa e fefine ke ne foaʻi ʻa e lolo ko ē, ko e fakanonga ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he teu e tauhaʻa ʻene fononga ki he fuʻu ʻa e kolosi. Ko e talanoa e pani lolo ia ʻa e ʻaho ni, ʻa eni ʻoku tau fononga mai ai ko eni. Koloa ʻe māʻuluʻulu mai mo e ke tuluʻi pē ʻa e lolo mo e fakanonga. Pea ko e koloa ko ia ia, ko e lolo ko ia ia, ʻoku ʻikai ko ha paʻanga, ʻikai ko ha koloa, ʻikai ko ha meʻakai, hūfanga he fakatapu, ʻikai ko e ʻuhinga ko e anga pē hotau vā pe tau feohi, naʻa tau feohi fuoloa. Ka ko e lolo ʻoku tau fononga mo ia ko e folofola, pea mo e kosipeli mo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Te ne fakanonga ʻa e loto ʻoku hohaʻa, ʻa e loto ʻoku puputuʻu, ʻa e loto hanga fēfē ke te lava nai, ʻio, te te lava pē ʻo fakatoʻa mai. Te te lava fakangalongaloʻi siʻa fofonga siʻa tuofefine. Naʻa lava fakafofonga siʻa tuongaʻane. ʻIkai ke lava ia. Naʻa ko e fofonga siʻa tamai, fofonga siʻa faʻē, ko e kete taha eni. Kiʻi lava ange pē ha kaungā fononga, ko ha kaungā pilikimi. Ka ko e ʻuhinga ko e talanoa ia e ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui au malimali pē ʻa e fofonga e tangata ko eni, neongo ʻe ko siʻene fononga, naʻe hama taha pē ʻene fononga mo ʻene moʻui. Neongo ne talanoa mai pē ʻene ngāue naʻe fai e tauhi e lotu. Neongo ne fai mai mei he kau faifekau, kau sētuata, kau fai misinale, kau hā e kakai naʻa nau ō atu ʻo fai fatongia he ngāue pea mo e lotu, talanoa mai pē ʻa e hingoa ʻo e tangata ko eni ko e ngūngūtau. Pea ʻoku ou tui au ko e tāpuaki ʻa e ʻaho ko eni. Tau ō mai he ʻaho ni, neongo tau ʻai tauangaʻa, neongo tau tangi, neongo te tau ʻai loʻimata, neongo te tau pīkiuma, neongo te tau fakalolongo. Ka ko e ʻuhinga ko e talanoa pea mo e tāpuaki ʻa eni ʻoku tali ia ʻe Paula ki he kakai ko eni Loma. Neongo e faingataʻa, ʻe lava nai he mate ke fakamavae kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻE lava nai he masiva, ʻe lava nai he tākape, ʻe lava nai he ngaahi faingataʻa ʻo e taʻau e fonongaʻanga, pea naʻa mo e ngaahi fua, e ngaahi fatongia ko eni, ʻe lava ʻo taʻofi kitautolu hotau vā feʻofaʻaki, he feʻofaʻaki fakalotu ʻoku talanoa ki ai ʻa Hepelū. Talanoa ia feʻofaʻaki, ʻetau fetokoniʻaki, fenginakiʻaki, tau meʻa taha, tākanga ʻi heʻetau fohe. ʻIkai ke lava he tehina ia ke mamata hake, pea mo e tuonga ange, pea mo e taʻokete mamata atu ki he kaungā fononga ʻoku tauangaʻa pea siʻi tangi pē he siʻene moʻui, ko e ʻuhinga ko e mole ʻene moʻui. ʻIkai. Pau ke tuku e moʻua ko ē kau ʻalu ki ai. ʻAlu ki ai ke ma lotu. Pea fakakoloa kimaua ʻaki e folofola ʻa e ʻEiki. Fai ai e fakalotolahi. ʻOmai ʻa e lolo ko eni naʻe tuluʻi he iko, naʻe tuluʻi he tauhi sipi ko eni he taimi e matamata kafo e fanga sipi he fononga he toafa. Naʻe tuluʻi ʻaki ʻa e lolo ko eni, pea fakanonga kinautolu. Ko e ʻuhinga ko e hala fononga kinautolu. Pea ko e talanoa ia e tauhi sipi ko eni, mau ʻunuʻunu mai mo ia. Loata kau maʻasi he vaha. Aʻu atu ki he toenga e fāmili kotoa pē, Sia ko Kafoa. Mo e Vavaʻu Lahi, mo e fāmili ki Tonga ʻEiki. Kau ma Haʻapai Veu, mo e tapa kotoa pē. Nuʻusila, mo fē pē ha tapa kuo aʻu ki ai e leʻo, pea mo e fakafāmili ʻo e ngaahi Mafua Ola he ʻaho ko eni. ʻIkai ke lava ʻe ha meʻa, ʻe ha mate, ke hanga ʻo taʻofi, pe vahe ki tuʻa kitautolu, pea mo e ʻofa ʻa Kalaisi. Pea ko e mau ʻunuʻunu mai ia. Siʻi hoa eni Setuata, maʻa siʻi toenga siʻi ngaahi faʻē. Kei toe pē siʻotau niʻihi, siʻi tailiʻili, kau maʻa siʻi toenga ʻetau fānau, kau fakaaʻu mai ʻemau pōpoaki pea mo ʻemau ʻofa. Talamonū ʻe aʻu ki ʻapongipongi, neongo te tau mātuku, hoko atu ʻa e fononga. Ka ko kimoua, fakaangaanga foʻou siʻomo moʻui. Ke mo manatu hake pē ko e siʻi tuongaʻane ʻe ua, ko ena muʻomuʻa atu hala fononga. Ko ena ko e ke siʻi fakatautehina ena, fanga taʻokete, mo e fanga tehina, mo e fanga nautolu toe, ko eni ko Nancy eni, Primrose eni, kau maʻa e toenga e fāmili, ala mai ke tau fononga, hoko atu ʻetau tauhi lotu, ʻe ʻikai ke ʻaonga ke hoko e ui mo e ngaahi peau kafakafa tupu koso pē hotau ngaahi loto fale, ke ne taʻofi ai kitautolu pea mei he ʻofa ʻa Kalaisi. Mo e talamonū, pea mo e lotu, tāpuaki kimoua, mo homou loto fale, aʻu ki he siʻi fānau ko eni, neongo e hoko e ngaahi faingataʻa ʻo e māmani, ʻi ha ʻaho ʻe mou toe foki atu ki homou ʻapi, naʻa mou ʻofa ai mo e kelekele naʻa mou tupu ai he Sia ko Kafoa, kuo kehe ʻa e ʻaho ia. Fakafetaʻi, ʻoku kei tuʻu maʻu pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tuʻu maʻu pē ʻa ʻene ʻofa mo ʻetau ʻunuʻunuloto, ʻoku ʻi ai e ʻapi ia. ʻOku ʻi ai e ʻapi te tau fononga ki ai. ʻI ai e ʻapi te tau fetaulaki, hangē naʻa tau fononga mai mo ia, he ʻaho ʻo e pekia pea mo e toetuʻu. Ko e ʻamanakiʻanga ia ʻa e Kalisitiane, he ʻoku ʻikai ko e koto laufānoa ʻetau lotu. ʻEtau fakaongosia ko eni, ʻetau fua e ngaahi kavenga, e ngaahi ngafa, ʻetau lotu. ʻE ʻikai ke koto laufānoa ʻetau ʻā e momoko, ʻetau ō ki he ngaahi fatongia ʻa e siasi, ʻetau uki e fāmili ki he lotu fāmili. ʻOku ʻikai ko e koto laufānoa ia. Ko e hā hono ʻuhinga? He naʻe toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia ke mahino kiate kitautolu ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻa e moʻui mei he māmani ko eni ki he māmani ka hoko mai. Toe kole ki he Setuata ke lau e himi maʻa kitautolu, himi pē ko ia ʻoku kole ke tau tali lotu kotoa pē. Tau kaveinga pē muʻa, lotu fakafetaʻia ʻo e moʻui ʻa e tamai ko eni, neongo naʻe ʻi ai pē siʻotau niʻihi naʻe fai e siofaki, tautefito ki he siʻi ongo tuofefine ko eni. Tau lotu fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi e maʻu tuongaʻane. Fakafetaʻi e maʻu kaungā pilikimi, kaungā fononga. Kau kei māʻoniʻoni ange pē hoʻo pule ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke ngata ai, tau lotu pē muʻa, hūfia siʻi laumālie ʻa e ongo tuofefine ni, kau maʻa e toenga e fāmili kotoa pē. ʻIate kinautolu ʻoku nau ʻai tauangaʻa honau loto ko e ʻuhinga ko e mole ko ē, tau lotu maʻa kinautolu. ʻIkai ke ngata ai, tau lotu pea mo hotau ngaahi fatongia ʻa e siasi ʻoku fai mohe mei ʻo hili ko ia, ʻoku kole fakamolemole ki he Setuata, ʻo taki ʻaho, pea mo tataki kitautolu e potungāue ni, ʻo toki fai ha hū maʻa kitautolu, hili ko ia pea te u toki fakaʻosi atu. Mālō. 386 himi, 386. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue. Manatu ki he langi, ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi, ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi. ē. Ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē. Ko e mālōlō ia. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē, ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Veesi fakaʻosi, ʻoua te tau mālōlō, neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo, ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. ʻOua te tau mālōlō, neongo e ongosia, ʻoua ke maʻu ʻa e kolo, ke lava ʻa e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Lord, pea tali mai ʻetau lotu. Kalisitiane, ʻoku ke ui mai mei he kau vai ko eni ki he kau vai ko ena. Fakafetaʻi, ʻe kei langilangiʻia ange pē ʻa e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻE kei māʻoniʻoni ange pē hoʻo ui ʻi he fiemaʻu ʻa kimautolu ʻa e tangata. Neongo siʻi fiemaʻu ʻa e fāmili, ka mau ʻilo ʻoku lahi ange pē ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻO hangē kuo ʻofongi kimautolu ʻe Paula ki he kakai Loma, ʻikai ke hanga ʻe he mate, mo e ngaahi nāunau, mo e matelio ʻo māmani ko eni, ke taʻofi kimautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi. ʻOfa ko ia ʻoku fai ki ai, ʻofa ko ia ʻoku fai ia, ʻo foaki maʻa Sīsū Kalaisi. ʻO ne hifo ʻo pekia ʻi he kolosi. Fakamahino ʻe mautolu ʻe tauhi ʻa e ʻAfiona. Tauhi e fungani ʻe tauhi sipi ʻa e ʻAfiona. ʻE au ko e fai ki he ʻAfiona. Mālō. Tāpuekina ʻa e kau mamahi, siʻi fāmili ko eni. Siʻi loto mai ko eni ʻa e fānau ko eni, siʻi fāmili ki Tao, siʻi nautolu. Nofo atu, longo ki he kaunga, mole ko e fai ki he tangata, ke tāpuekina, fanongo ki nautolu. Tāpuekina, malanga siʻi matāpule, siʻi matāpule. ʻO e toenga fāmili, ka ho, mau founga ʻe ko la hoi, ko e fai ko hino. ʻIo, te mau founga, mau te pele, mau te pele. Mau te pele, mau nofo ʻi fale Sihova, fai ko e founga. Tāpuekina, ko e founga, fai ko e founga. Toenga fāmili, ko e founga, ko e founga. ʻOtua Māfimafi, ʻe Tamai ko ē ʻa homau ʻEiki Huhuʻi ko Sīsū Kalaisi. Ko koe ko e Tuʻi ko ē ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku punou e meʻa moʻui kotoa pē he ʻunivēsi ko eni ki he ʻAfiona. Kiʻi fakamahino, ʻoku aoniu, ʻoku fakaleveleva, ko koe ʻoku ke pule ʻi he meʻa kotoa pē he māmani ko ē. Ke fakamahino kiate kimautolu ko koe naʻa ke ngaohi e langi mo māmani mo e ʻunivēsi, pea ke toe ngaohi mo kimautolu e faʻahinga tangata ʻi he ʻīmisi ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi he houa ni. ʻUnuʻunu mai ki he ʻōlita ko eni, mo e loto fale ko eni ʻo Ngāngā, ʻo e Setuata, pea mo e koloa folofola. Ke fai ʻaki hono fakalotolahiʻi ʻaki ʻemau moʻui. Koeʻuhi ko e akonaki mo e fakahinohino ko eni, ʻoku mānava mai ʻaki he faifekau ni. Koeʻuhi ko e fononga pilikimi ʻoku mau fai. Ko e taha eni homau tokoua, ko e taʻokete. Ko e tuongaʻane. Koeʻuhi ko ʻemau fekauʻaki he mēmipa. Ke mahino kiate kimautolu, ʻa ʻemau feʻofaʻaki fakalotu. ʻA ia ha kupu ʻoku kafo, te mau ongoʻi kotoa pē ʻa ʻene mamahi. Ka ʻi heʻemau ʻilo ko ia, ʻoku mau fakatahataha mai ai ʻi loto fale ni ʻe ʻOtua. ʻE Kaloata, ʻe Lima, Nancy, ʻe Pilosi, ʻe fānau, fakamakopuna. Pea mo hoʻo folofola moʻui pē. Koeʻuhi ke ne hanga ʻo fongi ʻaki kimautolu, pea fakalotolahiʻi ʻaki kimautolu, ʻa e mahuʻinga ʻemau falala kakato kiate koe Sīsū. He ko koe ia e hala pea mo e moʻoni mo e moʻui. Ke fakamahino ʻoku hanga he folofola fakalotolahi, fakanonga, fakafiemālie ʻi homau loto puputuʻu. Ke fakamahino ko e folofola pē ia. Ke mau tokanga ki ai ʻemau moʻui, mo ʻemau fononga, he kuo ʻave ʻa e tokotaha, kae toe ʻa e tokotaha. Ko kimautolu ni ia ʻoku mau kei maʻu ʻa e faingamālie. Te u mau ʻunuʻunu mai mo e folofola ko eni ke fakamanatu ia kiate kimautolu e siasi mo Folofola. Pea pehē ki he ngaahi fāmili e siasi ʻOtua, ʻa e mahuʻinga ʻemau feʻofaʻaki fakalotu. Ko e fakahinohino pē naʻe folofola mai ʻe Sīsū kiate kimautolu. Ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai kimoutolu ko e kau ako moutolu, kapau ʻe ʻi ai haʻamou feʻofaʻaki. Ka ko e anga eni ʻemau fononga ʻEiki mo tauange pē ke hoko ʻa e folofola pea mo e akonaki kuo ʻomi he efiafi ni. Koeʻuhi ko kimautolu ni ʻoku mau kei maʻu e faingamālie moʻui. Ke fai ʻaki homau akonekina, fai ʻaki homau fakaloloto ʻemau tui, fai ʻaki hono fakahinohino ʻemau fononga he hala fononga ko ē ʻOtua. Tāpuekina mai loto fale ni, pea pehē ki he siasi, ko e houa mo e momeniti ko eni ʻoku mau lava mai ai ʻEiki, ke kei fakamahino ʻemau fekauʻaki ʻi hoʻo lotu ʻEiki. Fakakoloa kotoa pē kimautolu ki he ngaahi folofola kuo fakamanatu mai kiate kimautolu he efiafi ni ʻOtua. Tuku muʻa ke kōmuni ʻaki ʻo mataʻikoloa, ʻo fai ʻaki ʻemau fononga pilikimi, mei he fonongaʻanga mei taimi ke aʻusia ʻitāniti. ʻEiki, ongona muʻa e ngaahi lotu, mo e ngaahi fatongia kotoa pē kuo hake atu ki ho fofonga ʻOtua. Tuku muʻa ke hake atu ki he taloni, ka hifo mai ha tāpuaki. Maʻa e loto fale ni mo kimautolu e kau mēmipa ʻo e siasi. Ke mau kei tuʻu, pea mau kei falala ai pē ki ho māfimafi, ʻo mau tauhi pē ʻa Sihova, ʻikai te mau masiva. Ko e fononga ia, pea mau falala ki ho māfimafi ʻEiki. Tuku muʻa ke kei pou ʻao, pou maama ʻemau fononga. Tāpuekina ʻetau faifekau, pea pehē ki hono fāmili, koeʻuhi ko hono tataki kimautolu fakalaumālie. Tuku ke kei fakapulupulu ʻaki hoʻo kelesi mo e Laumālie, pea pehē ngaahi fatongia tokoni ki he ngāue ʻa e siasi. Ko ʻemau ngaahi lotu pē ia. Pea ke fakakakato ʻemau taʻekakato, pea ke fakaʻaʻau ʻemau taʻeʻaʻau. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau fakaʻosi pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ai siʻi loto fale ni, ʻa Loata, kae ʻumaʻā Hevaha, kae ʻumaʻā e toenga kotoa pē fānau mo e fāmili, Siakokafua ki Tonga pea he tapa kotoa pē kolope, maʻa e setuata mo e siasi, mo kimautolu kotoa pē mei he ʻaho ni, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kae tuku muʻa ke u ʻoatu ha kiʻi fakamālō tuʻa meia Loata kae pehē kia Lima, mo e toenga ʻo e fāmili, kiate koe faifekau, pehē ki he setuata, Manu Sōnasi kae ʻumaʻā e toenga ʻa e tamai, pehē ki he hoa ʻo e faifekau, pea mo e kau fefine kotoa pē kuo tau fakataha he taʻu ko eni. Fakafetaʻi homau laumālie he koloa folofola kuo tau fanongo pea tau ʻinasi he taʻu ko eni. Hoko ia ko e vai fakanonga. Hoko ʻa e lolo. Fungani kuo mou ʻomi mo e efiafi ko eni. ʻA e lolo ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne fakanonga, pea ʻoku ne fakafiemālie ʻa e loto naʻe hohaʻa, ʻa e loto naʻe puputuʻu. Fakafetaʻi, ko Sīsū ʻoku tuʻu ke ne tokoni mo ne poupou kitautolu ʻi he ngaahi taimi faingataʻa pehē. Pea moʻoni e lau ʻa e folofola, heʻikai, neongo e mate, neongo e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻo e fononga, ka ʻikai lava ke ne motuhi ai kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi ʻoku ne ʻomi maʻa kitautolu. Fakafetaʻi he mau laumālie he efiafi ko eni. Ko e fakanongaʻanga ia ʻo e mamahi ʻoku hoko ʻi he loto fale ko eni. Pea mau fakafetaʻi, pea mau fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou lava mai he efiafi ko eni ʻetau kaungā kau fakataha ʻi he pikipiki uma, koeʻuhi ko e kiʻi tau fakakuotou. Pea ʻoku ʻikai toe ai ha lāunga, ka ʻoku ʻikai toe ai ha toe fakafehuʻia. Ko e meʻa kotoa pē, kuo nonga e meʻa kotoa ʻi ʻi he ʻofa ʻa Kalaisi kuo fai maʻa kitautolu. Ko ia kiʻi fakamālō atu ʻoku ou fai atu kiate kimoutolu ʻi he efiafi ko eni. Leveleva e malanga kakau. Puke faingamālie ʻEnganga. Mo ke fakafofonga atu e fakamālō ʻa e siasi ʻi he fekau ʻi he ngaahi faʻē ko eni, ʻi he Pakisonasi, pea Laoi. Ko e hangē ko e ngaahi lotu kotoa pē kuo hā pē. ʻOku ou tui ʻoku fakakoloa ʻaupito. Fakakoloa, ʻoku ou tui ko e maama ʻoku hoko. Ka lea ʻoku mau lau mai mo ia, ko e folofola pē ʻoku mau lau mai mo ia. ʻO fakataʻi mo fakakā mo e fale ka mau lau mai mo taute, ko e folofola. Folofola heni ʻi Nasia ia. Ngā fāmili, ʻia Lata, ʻia Lino, moutolu kotoa pē fānau mo e fanga mokopuna. Ko e fakamālō atu pē, ko e fakamālō atu pē siasi, moutolu kotoa pē. Mou tuku homou taimi ka mou lava mai ke tau fakataha ʻo fatongia ʻa e fefine. Ko ia pē, mālō. Mālō. Kole atu ke mou kātaki muʻa ke talitali pehē ni kae vakai mai pe ko e hā ha foʻi fakataha mai ʻa ʻElone mo e fānau mei tuʻa mei heni. Fakaafe. No? I don't want your shirt. Long time no see. Sai ke tau lotu, ē? ʻOtua, ʻoku ke mau fiu ʻe hanga kiate koe. Koeʻuhi ko e ʻofa. Hoʻo ʻofa ko e fuʻu moʻui. ʻOku toe hapai mai ʻa e fanga tuofāfine. Pehē ki he fānau mo e fanga mokopuna. Koeʻuhi pē ko e koloa folofola ʻa e ʻAfiona. Muʻa ke mau tali e ʻofa ko ia. Mau fakamālōʻia ai pē ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku mau ʻinasi ai. Ko e tafe kotoa pē mei he fofonga ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina e ʻofa ni. Siʻi ʻilo ai e faifekau, ke mau maama ai toenga mautolu ni. Ke maʻu ha mālohi ke hoko atu e ngaahi fai e ngaahi fatongia, ke fai hoʻo fakalāngilangi mei taimi ki taimi. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻUha. ʻUha naʻa ʻalu ha taha kae ʻua e koulu. Maʻu e meʻa, maʻu e koulu ʻe taha, kae tatau ko e ʻapi e koulu ʻe taha. Ko ia. Koulu e taimi ni, ka mo e koulu Sāpate. Lōua ai pē ia, fai ko ē naʻe teʻeki. Ko e ʻoku kei ʻuha naʻa ʻalu ha taha ia he ʻuha. ʻAi ke u kai ka ʻoku ou toe manavasiʻi au ia. Ke tau puke ko e ʻAfio. Ko ʻene ʻosi pē ko e lotu, kei taʻu mata ko ʻene na pē ia. Ko ʻene taha te ne fakatokangaʻi e faifekau. Naʻe tonu foki ke fakamamahi ia ka ko ia pē ia kuo maʻu ʻene taha. Ke fai ni na ke kai ia ka mo te. Ula ko tau kukia ni nau kai nau tō ka tohi o. ʻIkai ke fai ha meʻa ko e lau ne nau kai nau tō.